Pining 2023 abaha ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje along Miss KYF 2023 apharman pini Thangthang niphai 11 arni Hotel Hempi along audition kebipon. Kevangji Thangthang niphai 18 arni Karbi Riso Nimso Rong Aje aklam along Karbi Kungripi atheng Raje Keme kachepate ajaimek Jakve Asong pen patirpiponsi Miss KYF 2023 apharman padoponpo. Lasi halabangso arni chepatedunde aphrang bang 20 abangpi atum amen chethapdunsi pini audition round angdeng Hotel Hempi along raje chepatedun rinti lo. Pini bangso Miss KYF 2023 apharman Raje Keme Kungripi atheng kangvai along Mirjeng Kro KSA Vice President, Robert Tisso kongchunbang Jakve Asong anparta fashion choreographer, Charni Beypi Vice President Jakve Asong lapen Phudang Rongpipi members Jakve Asong atum pensi judge mate lang charidunlo. Miss KYF 2023 final round along kehaidun abangpi do-an aphan ke Sunsilk Mega Miss North East along chepatedun longphitpo pusi pachini. North East ke non phage kopai milo, lasi penang kehai atum an abangke, latum abangke kehai atum mane bang atum kehai atum abangke latum ke mo 2024 finalist latum ke audition avepin pen final latum chepatedun longpo. Lasi isi si akopai milo, latum sitame alir acham nangpidun apot, nangpen nangchepatedun apot. News report, Karbi Anglong Live.